Dorn mienh muoz-doic aac, jiu-baang doic aac, ih hnoi yie maaih kuv ziangh hoc oix gorngv deix waac daaih buangh taux yietc zungv mienh muoz-doic dongh zimh mangc yie nyei video YouTube wuov. Yie nyei loz YouTube channel wuov janx zorqv yie nyei guon mingh, yie mv maaih aqv oc, mienh muoz aac. Mv baac ih zanc yie zoux duqv siang YouTube channel daaih liuz, yie aengx fungx kuv fienx faaux an naaiv YouTube channel naaiv. Se gorngv mienh muoz haaix dauh buatc liuz haiz tengx duqv meih mbuo nyei nor, tov mienh muoz-doic aengx share bun ganh dauh, mv fai aengx fungx bun ganh dauh duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx caux jienv oc. Laengz zingh camv mienh muoz zimh mangc yie nyei kuv fienx video. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn. Hnangv nor laengz zingh oc, mienh muoz aac. Ih hnoi mbuo laengz zingh Singx Lingh dorh jienv mbuo daaih zoux leiz-baaix, aamen, mbaix buoz ceng Tin-Hungh, aamen. Yie sienx gorngv Yesu dorh mbuo daaih, Yesu mv dorh mbuo daaih nor mbuo mv taux naaiv lorqc. Maaih deix naaic bueix yietv coux haiz kuh yiem fai mbuo haiz maiv nangc oix daaih fai haiz kouv deix nyei fai, mv baac mbuo pienx jienv daaih, aamen. Liuz mbuo zungv daaih ih hnoi aengx duqv Ziouv nyei fuqv oc. Jangx jienv mbuo aengx duqv Ziouv nyei fuqv oc. Ih hnoi oix gorngv taux oix zuqc hnamv win-wangv, gunv zoux haiz Yesu njaaux taux gauh aqc jienv mingh aqv. Naaiv Yesu gorngv taux mbuo nyei win-wangv aac, dongh mborqv mbuo, oix daix mbuo, dongh luv mbuo, dongh daix mbuo nyei domh mienh diex maac naaic, mbuo zuqc guangc ninh mbuo nyei, ninh mbuo zoux nyei win naaic, mbuo zuqc guangc aqv. Naaiv aqc nyei fai? Aqc oc, maiv hungh hec oc. Naaiv maiv zeiz hungh hec nyei jauv oc, mienh muoz. Mv baac Yesu gorngv mbuo oix zuqc hnamv mbuo nyei win-wangv. Ih hnoi yie oix njaaux jiu-baang fai njaaux yie ganh fai porv mengh, mbuo hnangv haaix nor haih hnamv mbuo win-wangv, mienh muoz? Hnamv mangc gaax oc. Mbuo hnangv haaix nor haih hnamv mbuo win-wangv? Mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih bun cing gorngv mbuo hnamv mbuo win-wangv? Mbuo zuqc caux ninh aengx benx doic qam jienv jaax mingh ndor, mingh wuov nanv nanv jienv buoz fai oc? Hnangv haaix nor zoux mbuo haih caux mbuo win-wangv naaic haih horpc wuov? Mbuo aengx haaix nor haih hnamv mbuo win-wangv? Mbuo zuqc haaix nor zoux? Yesu njaaux mbuo nyei naaiv oc. Aav dangh mbuo juangc jienv gorngv taux. Hnangv nor laengz zingh mbuo Facebook nyei, YouTube nyei oc, caux jienv ih hnoi muangx taux Yesu njaaux mbuo oix zuqc hnamv win-wangv oc. Ih hnoi mbuo Yesu mienh naaic mbuo oix zuqc hoqc korv-lienh mienh. Mbuo laanh hoqc korv-lienh laanh. Liuz mbuo oix zuqc aengx zoux gauh longx jiex ndaangc korv-lienh mienh nyei jauv. Mbuo oix zuqc zoux jiex ndaangc gauh longx jiex laanh hnamv laanh nyei jauv. Weic zuqc Yesu gorngv mbuo oix zuqc hnamv mbuo nyei win-wangv. Naaiv benx zoux duqv nor gengh longx haic oc. Mbuo guangc zuiz bun ninh mbuo oc. Mbuo mangc gaax mbuo hnangv nor haih aengx da'nqaang daaih nduov nyei hnamv mbuo win-wangv oc. Yiem naaiv Matv^taai da'5 zaang 43 yiemc mbuo doqc jienv mingh, Yesu njaaux dongh gan ninh nyei mienh oc, se gorngv taux mbuo Yesu mienh, Meih mbuo haiz jiex loz-hnoi mienh njaaux naaiv deix waac, oix zuqc hnamv meih mbuo nyei gorx-youz, nzorng meih mbuo nyei win-wangv. Nzorng meih win-wangv. Loz-hnoi naaic, I^saa^laa^en Mienh yaac hnangv nor. Ninh mbuo gorngv, mbuo hnamv mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv, mv baac dongh wuov zoux doqc mbuo deix naaic mbuo zuqc nzorng nor. Mv baac Yesu gorngv, No, mbuo oix zuqc liemh ninh mbuo hnamv. Mv gunv ninh mbuo nzorng mbuo, zoux doqc mbuo, mv baac mbuo oix zuqc liemh ninh mbuo hnamv. Yesu oix mbuo zoux aqv. Yesu paaiv mbuo zoux. Mienh muoz, yie gorngv nor nyei zeiv oc, se gorngv maaih dauh mienh naaic waaic nyei, mv baac mbuo haaix zanc yaac zoux hnamv bun ninh nor, dieh hnoi ninh aengx haih zoux longx nyei aqv. Se gorngv ninh mv benx nor, mbuo aengx zoux mv benx bun ninh, ninh daaih qiex jiez jienv mbuo yiem naaic maiv zoux longx aqv. Hnangv nor, liuz haaix zanc mbuo zoux longx bun ninh nor, dieh hnoi ninh zoux longx aqv. Yie buatc maaih mienh camv nyei oc, nduov nyei, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh maaih deix ninh mbuo gorngv doqc Yesu mienh oc. Mv baac mbuo zoux hnyouv suonc nyei manc-manc, nduov nyei, mbuo gorngv yuonx jienv ninh mbuo mingh oc, yienx jienv ninh mbuo mingh nor, dieh hnoi ninh mbuo sienx Ziouv aqv. Hnangv nor oc, weic zuqc mbuo maaih kuv nyungc zeiv aqv. Yesu oix mbuo maaih kuv nyungc zeiv yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo jiu-baang mbu'ndongx qangx, yiem naaiv mbuo pou-tong mienh camv mbu'ndongx qangx oc. Hnangv naaiv meih mbuo haiz jiex loz-hnoi nyei waac, ninh mbuo njaaux gorngv, oix zuqc hnamv meih mbuo nyei gorx-youz, mv baac nzorng meih mbuo nyei win-wangv. Liuz Yesu gorngv, 44 yiemc naaiv, da'5 zaang Matv^taai naaiv ninh gorngv, mv baac ih zanc yie gorngv mbuox meih mbuo, oix zuqc hnamv meih mbuo nyei win-wangv, zoux doqc meih mbuo wuov deix, oix zuqc tengx ninh mbuo daux gaux. Dongh mv joux waac yie oix gorngv mengh dongh naaiv, mienh muoz. Mbuo hnangv nor haih hnamv mbuo win-wangv? Jiez gorn da'yietv nyungc mbuo oix zuqc daux gaux weic mbuo nyei win-wangv. Liuz aqv, bun qangx Tin-Hungh zoux gong yiem naaic dauh mienh nyei maengc. Liuz dieh hnoi naaic dauh mienh nyei maengc ninh ganh goiv yienc daaih, ninh ganh maaih qangx haih caux mbuo zoux horpc, maaih qangx ninh haih zipv duqv mbuo nyei waac. Mbuo caux ninh gorngv waac ninh ganh oix caux mbuo jiu tong duqv nyei nyungc. Se gorngv mv maaih Tin-Hungh zoux gong yiem ninh nyei maengc nor, mbuo gorngv waac ninh mv oix muangx mbuo lorqc. Hnangv hnoi mbuo gorngv a'nziaauc nor, mbuo mingh wuov ndau hei wuov buangh zuqc doic nor, wuov dauh lov taux njormh bung daaih nor, mbuo simv bung jauv nyungc wuov. Wuov dauh yaac daaih naaiv hei maaiz ga'naaiv, ninh daaix loh nor mbuo yangh mv bung mi'aqv, mbuo mv oix buangh ninh nyei. Mv baac se gorngv mbuo daux gaux weic ninh, dieh hnoi naaic mbuo ganh oix buangh ninh, ninh ganh oix buangh mbuo nyei. Mv zeiz mbuo zoux nyei gong lorqc. Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei win-wangv nyei hnyouv, liuz dieh hnoi ninh ganh benx kuv mienh aqv. Mbuo bun qangx ninh. Aamen. Ih zanc mbuo nyei auv nangc caux mbuo maiv nangc horpc nor, mbuo daux gaux weic ninh, fai mbuo nyei nqox mbuo daux gaux weic ninh, dieh hnoi ninh haih caux mbuo zoux horpc duqv nyei. Hnangv nor, yie haiz maaih mienh camv nyei ih zanc ninh mbuo dorng jaa daaih ninh gorngv, yie mbuo gengh kouv gau, mborqv jaax hnoi-hnoi nzaeng jaax gengh haaix kouv haic diev mv duqv. Tov mbuo tengx daux gaux nor. Mbuo laaic gorngv maaih maaih nyei oc. Hnangv i hmuangv naaic dorng jienv jaa hnoi-hnoi mborqv jaax nzaeng jaax naaic maaih nyei nor. Mbuo sienx naaic fai? Maaih nyei oc. Hiuv duqv weic haaix diuc oc? Hnangv maaih ganh hnamv, maaih ganh longc daaih, maaih ganh oix, maaih ganh longc daaih yietc hnoi-hnoi nzaeng jaax. Weic haaix nyungc? Weic zuiz daaih gunv jienv mbuo. Liuz mbuo zuqc laanh daux gaux weic laanh naaiv, dieh hnoi Tin-Hungh tengx mbuo hingh aqv. Tin-Hungh tengx mbuo liuc leiz mbuo nyei auv nyei hnyouv. Tin-Hungh tengx mbuo liuc leiz mbuo nyei nqox nyei hnyouv. Ninh ziouc zinh naaic liemh zeih goiv yienc, liemh zeih zinh naaic somx njiec daaih, liemh zeih zinh naaic hnyouv mau njiec daaih, zinh naaic hnamv mbuo mi'aqv nyei, mienh muoz. Aamen nyei fai? Liuz aqv, da'yietv nyungc mbuo zuqc daux gaux weic win-wangv. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc guangc zuiz bun ninh. Mbuo mv caux ninh nanv buoz mv baac mbuo guangc zuiz bun ninh, mbuo mv longc ninh zuiz aqv. Mbuo mv zeiz ih hnoi mbuo zoux doqc liuz zuqc njang hnoi zuqc mingh taux caux nanv jienv buoz, nyanc, mbenc hnaangx daaih nyanc, mv zoux lorqc. Liemh zeih zoux mv duqv lorqc. Mv baac mbuo guangc zuiz bun ninh, ok. Da'faam nyungc, oix zuqc hnamv mienh hnangv lungh ndiev mbiungc fai mba'hnoi ziux njang nor. Ging-Sou gorngv mbuo zuqc hnamv duqv baengh fim nyei. Mbiungc duih mbiungc naaic ninh duih daaih yuonh nyei nyei. Ninh duih mauv Tin-Hungh naaic hnangv norm biauv yaac zuqc nzengc nyei wuov. Liuz mbuo nyei hnamv naaic zuqc hnangv nor. Se gorngv mbuo hnamv mbuo ganh nor, Ging-Sou gorngv mbuo yaac zuqc liemh mienh hnamv. Hnamv mienh hnangv hnamv mbuo ganh nor. Naaiv se Yesu paaiv mbuo zoux aqc nyei, mv deix jauv naaiv aqc nyei lorqc. Mbuo ganh Yesu mienh mv baac maaih deix naaic mv hnamv doic yaac maaih nyei, aqc nyei lorqc. Mv baac Tin-Hungh heuc mbuo zoux. Se gorngv mbuo zoux duqv nor, mbuo zoux duqv nor mbuo maaih fuqv maaih loqc aqv. Mbuo zoux mv duqv nor mv maaih fuqv mv maaih loqc weic haaix nyungc? Haaix zanc yaac hnyouv naaic mun jienv aqv. Meih mv haih guangc zuiz nor, meih nyei hnyouv naaic mun, buatc dauh mienh meih diev mv duqv, meih haih qiex jiez, zeiz nyei aqv. Mv baac se gorngv meih dengv Yesu nyei mbuox tengx meih guangc ndutv wuov dauh mienh nyei zuiz nor, meih hnyouv fong mi'aqv. Meih buangh ninh yaac haiz buangh duqv, gorngv waac yaac haiz gorngv duqv. Maiv zeiz nor, mbuo buangh doic gorngv waac haiz im dingc oc, gorngv waac longx yaac haiz im nzengc mi'aqv. Haiz zaangh mv duqv, hnyouv zaangh mv duqv, nyunc mv duqv aqv. Naaiv naaic mienv zoux gong aqv. Liuz mbuo zuqc bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo maengc, haih guangc zuiz bun mienh, liuz haih tengx ninh mbuo daux gaux. Mbuo haaix nor daux gaux weic mbuo win-wangv? Ging-Sou gorngv, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo nyei win-wangv. Tov Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei win-wangv. Tov Tin-Hungh goiv yienc ninh nyei hnyouv, yienc ninh nyei eix, bun ninh caux yie haih longx daaih oc. Ok, maaih deix mienh naaic yie oc, yie zoux longx bun ninh mv baac ninh mv zoux longx bun yie. Naaic gaax yie hnangv haaix nor? Ninh gorngv, meih zoux meih nyei buonc aqv. Meih mv duqv mingh nzauh taux ninh nyei buonc aqv. Meih haih guangc duqv ninh zuiz naaic, meih duqv longx aqv. Ninh mv haih guangc bun meih naaic, ninh nyei buonc, meih mv duqv mingh ndaam ninh nyei buonc. Mbuo mv duqv mingh tengx ninh ndaam ninh nyei gong aqv. Ninh nyei gong naaic ninh zuqc guangc zuiz bun mbuo. Ninh nyei gong ninh zuqc hnamv mbuo. Mbuo nyei gong naaic mbuo hnamv mienh, hnamv mienh, hnamv mienh. Mienh mv hnamv mbuo naaic, binc ninh mbuo. Mbuo mv haih aapv mienh hnamv mbuo zeiz haaix? Aamen. Se gorngv meih mbuo kungx hnamv dongh hnamv meih mbuo wuov deix hnangv, Tin-Hungh weic haaix diuc horpc zuqc bun zingh nyeic meih mbuo? Liemh tengx Lomaa hungh jaa siou nzou-zinh wuov deix mienh yaac hnangv naaiv nor zoux. Naaiv longc jienv mienh muoz. Yesu gorngv mbuox dongh gan wuov deix mienh, se gorngv meih mbuo oix duqv yie ceix fuqv nor, meih mbuo oix zuqc hnamv dongh wuov mv hnamv meih mbuo wuov deix mienh. Oix zuqc hnamv dongh wuov zoux doqc meih mbuo wuov deix mienh. Oix zuqc hnamv dongh meih mbuo maiv buatc jiex nyei mienh. Oix zuqc tengx dongh meih mbuo maiv buatc jiex nyei mienh. Nor meih mbuo duqv Tin-Hungh ceix fuqv aqv. Se gorngv meih nyei a'nziaauc doic naaic, meih hnamv meih a'nziaauc doic, meih a'nziaauc doic hnamv meih naaic, hec nyei fai aqc nyei? hec nyei orqc, weic zuqc ninh hnamv yie, ninh maaih laai bun donx yie nyanc, yie maaih laai bun donx ninh nyanc. Naaic Yesu gorngv naaic nyungc naaic haaix dauh yaac zoux duqv nyei nyuav. Meih nyei best friend naaic, meih nyei kuv pong youv naaic, meih hnamv doic naaic hec nyei nyuav. Mv baac Yesu gorngv, se gorngv maaih kungx hnangv nor zoux hnangv naaic yaauc nyei lorqc, longx nyei daaih zuqc hnamv laanh hnamv laanh nyei. Mv baac ninh gorngv meih oix duqv zingh nyeic nor oix zuqc hnamv dongh mv hiuv duqv hnamv meih wuov deix mienh wuov. Dongh mv maaih za'eix haih winh zingh nyeic bun mbuo wuov deix wuov, mbuo zuqc hnamv ninh. Hnangv nor ih zanc mbuo jiu-baang mbuo mangc gaax haaix dauh mbuo oix zuqc hnamv fai? Oix zuqc hnamv yietc zungv. Mv baac maaih haaix dauh dongh mbuo lengc jeiv zuqc hnamv nyei fai? Oix zuqc hnamv nyei orqc. Tov mbuo laanh hnamv laanh orqc, laanh korv-lienh laanh. Liuz aeqv, dongh yie zoux dorngc nyei, meih mbuo zuqc guangc bun yie. Meih mbuo zoux dorngc nyei, yie zuqc guangc bun meih mbuo. Liuz mbuo benx yietc norm jiu-baang, Yesu heuc mbuo benx yietc norm baang, se yietc guanh mienh aqv. Liuz mbuo laanh hnamv laanh, liuz mbuo horpc fim dongh eix nor, mbuo cuotv banh zeic yiem mbuo jiu-baang. Mienh muoz yaac gorngv oc, jiu-baang faix mv baac horpc fim dongh eix nor maaih banh zeic nyei, mbuo sienx nyei fai? Se gorngv jiu-baang hlo mv baac mv horpc fim dongh eix nor mv maaih nyei banh zeic. Baeqc hlo hnangv. Hlo yaac oix zuqc dongh hnyouv, faix yaac oix zuqc dongh hnyouv, cingx daaih maaih banh zeic. Cingx daaih Yesu gorngv, heuc mbuo oix zuqc hnamv doic, meih hnamv yie, yie hnamv meih nor, mbuo maaih banh zeic aqv. Oix tin-dorngh Diex nyei Dorn oix zuqc zoux longx yaac hnamv jiex ndaangc pou-tong mienh zoux duqv nyei buonc. Tin-dorngh Diex nyei Dorn naaic haaix dauh? Gorngv taux haaix dauh? Gorngv taux mbuo Yesu mienh. Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn naaic gorngv taux Yesu. Tin-dorngh Diex nyei Dorn naaic gorngv taux mbuo sienx Yesu mienh. Ging-Sou gorngv mbuo sienx Yesu mienh aqv, oix zuqc zoux longx nyei bun ganh dauh. Naaiv Yesu paaiv mbuo zoux orqc. OK, 1 Bide 1 zaang 22 yiemc Ging-Sou gorngv, meih mbuo ei jienv zien leiz zoux, ziouc bun meih mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih, yaac za'gengh hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv laanh hnamv laanh, yaac oix zuqc hnamv mbuo nyei win-wangv. Souv jiez sin daux gaux oc. Aamen. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo maaih qaqv zoux duqv mbuoqc horngh nyei sic. Hnamv win-wangv naaic benx mbuoqc horngh nyei sic oc, mv zeiz gorngv hec nyei sic oc.